Snăn êlâo hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung anak čô čiăng Dega drei dôk tar ƀar hlăm boh lăn anei. Snăn jing hruê anei, jing hruê 30 mlan 1 thŭn 2023 anei. Leh anăn jăk Aê Diê leh, drei lŏ hmư̆ klei mtô anei, lăn mrâo, ti mrâo anei. Akâo klei mtô anei jing msĕ si klei kmhal klei soh snăn. Si drei pia klei kmhal klei soh snăn, hlăm ti anôk ñu hdruôm hră arăng čih klei kmhal klei soh snăn. Snăn msĕ si klei kmhal klei soh anei jing mâo klei dưi mâo klei ktang tar ƀar lăn ala. Snăn. Snăn msĕ si drei jing phung đăo kơ Aê Diê. Drei srăng thâo kral kơ klei đăo. Drei dah hriăm klă, drei tơ mâo klei msĕ si klei gưt asăp kơ Khua Yang, kơ Aê Diê. Ti anôk ƀuôn ala mtao Aê Diê, drei srăng dưi ñu ñu. Snăn ƀuôn ala mtao Aê Diê, ñu mâo dua ƀuôn ala mtao Aê Diê. Snăn. Tui si klei blŭ hlăm hdruôm hră, klei Aê Diê blŭ hlăm Mathiơ kdrêč 3, êlan 1 truh 12, Y-Luk, leh anăn kdrêč 3, êlan 3 truh 20, klei ñu blŭ, klei kmhal kơ klei soh. Snăn. Snăn msĕ si ƀuôn ala mtao Aê Diê, tal êlâo. Tơdah kâo đăo Aê Diê, kâo đăo Aê Diê, mâo kơ đăo Aê Diê. Knŏng drei blŭ klei anăn. Tơdah drei amâo mâo ôh klei bi kmhal kơ klei soh drei, sĭt nik drei amâo dưi ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. Snăn ƀuôn ala mtao Aê Diê, hlăm Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ. Ƀuôn ala mtao Aê Diê, amâo djŏ tinei, djŏ tinăn, djŏ dih ôh. Snăn ƀuôn ala mtao Aê Diê, mrô sa hlăm ai tiê drei. Tơdah drei amâo mâo ôh klei bi kmhal kơ klei soh bruă drei ngă djăp mta ară klei, drei amâo dưi ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê tal sa ti dlông. Snăn ƀuôn ala mtao Aê Diê, drei mâo klei kmhal hlăm ai tiê drei. Drei bi dưm Aê Diê mrô sa hlăm ai tiê drei. Anăn Khua Yang drei Yêsu ñu lač ƀuôn ala mtao Aê Diê hlăm ai tiê diih. Snăn. Msĕ si Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ leh kơ Nikôdem. Tơdah ih amâo mâo klei bi kkiêng ih mrâo, leh anăn ih amâo dưi ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ti dlông ôh, snăn. Snăn hĭn jih jang drei, drei mĭn, drei đăo leh mâo klei bi mtlaih. Yơh, djŏ leh, klei đăo, klei pô đăo srăng mâo klei bi mtlaih. Tơdah klei pô đăo ñu amâo mâo klei bi mlih hlăm ñu pô, leh anăn sĭt nik ñu amâo dưi ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ti dlông ôh. Snăn hĭn tơdah drei đăo Aê Diê, leh anăn drei bi êđăp êlan Khua Yang. Bi êđăp êlan Khua Yang. Êlan si ngă ñu pia êlan, tui si blŭ leh hlăm klei bi mguôp mrâo, snăn klei bi kmhal klei soh, si ngă pia klei kmhal klei soh ti bi êđăp êlan ñu. Êlan wê, drei čiăng jing kpă. Êlan ƀlŭng hŭt, drei bi mâo klei tăp mđơr. Si ngă êlan wê, si ngă êlan ƀlŭng hŭt, si ngă êlan ƀlŏng blŭt, snăn. Hlăm ai tiê drei, mâo lu mta klei dač dar. Anăn čiăng blŭ klei dač dar, klei lu mta, klei ƀơ̆ng ngă, lu mta, klei tlĕ, lu mta, klei tluh, klei ƀô, leh anăn drei amâo mâo klei bi kmhal hlăm ai tiê drei. Anăn drei ta drei Aê Diê gơ̆ thâo, Aê Diê gơ̆ thâo. Ƀiădah Aê Diê sĭt nik ñu thâo, ya, hlăm drei, ñu drei ka thâo. Anăn drei bi thâo hlăm klei bhiăn Aê Diê. Ti dưi ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê, brei drei thâo klei bhiăn Aê Diê. Yang biă dah hiến pháp và luật pháp, snăn. Snăn ñu čiăng blŭ hlăm ƀuôn doh jăk Aê Diê dih. Brei drei mâo klei doh jăk, drei êlâo ti gŭ hlăm lăn ala anei. Si ngă hlăm kơ grăp čô drei, brei drei mâo klei bi mlih, snăn. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ, leh klei arăng čih hlăm hdruôm hră Mathiơ leh anăn Y-Luk. Anăn yơh msĕ si klei čiăng mâo klei ktang, leh anăn dưi ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê si ngă klei ktang. Drei jih jang klă tluh, drei tluh, hlăm lăn ala anei, drei phải dưi tui anăn, drei đăm tluh, drei tluh hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ti dlông. Si ngă drei tluh ƀuôn ala mtao Aê Diê dlông, drei brei drei huĭ kơ Aê Diê, mrô sa. Anăn, drei phải mâo klei bi êđăp êlan Khua Yang. Tơdah drei amâo mâo êđăp êlan Khua Yang, tơdah drei amâo mâo klei bi mlih, sĭt nik leh drei, arăng drei amâo mâo klei blŭ, ƀiădah bruă drei ngă ñu mdê, amâo djŏ ôh. Drei amâo dưi ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Ƀiădah klei Aê Diê blŭ ñu leh, tơdah ih amâo dưm Khua Yang Yêsu Krist hlăm ai tiê drei, drei amâo dưi ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. Snăn hĭn, kâo čiăng lač snăn. Drei mâo klei kkiêng mrâo. Ya mta bruă hđăp, drei lui jih, ya. Drei srăng mă klei mrâo. Snăn, klei mrâo. Mnơ̆ng hđăp jing ka tuč, drei mă mnơ̆ng mrâo ai, tui si klei Aê Diê blŭ, mrô 1, hlăm klei bhiăn ñu. Tơdah drei đăo kơ Aê Diê, tơdah drei amâo klei mlih ôh, drei jing hơăi mang mơh. Msĕ si Aê Diê pô hrih jing pô lăn ala anei, mâo klei jăk snăk, siam snăk. Ƀiădah mnuih ñu bi msoh, mnuih ñu bi msoh ti lăn ala anei. Snăn. Snăn hĭn, djăp mta, ayŏng adei drei, leh drei bi rai. Bi rai jih. Leh anăn êa, êa jăk siam snăk, leh anăn, leh lu anăn hĭn, êa anei hĭn, ñu mâo Yuăn pia ô nhiễm ti jing soh jih leh, êkol leh. Tăm msĕ si hlăm drei, Aê Diê ñu hrih jing drei jăk snăk, siam snăk, hlăm Aê Diê drei. Ƀiădah drei bi soh ti pô. Si Yang Mngăt Jăk ti ñu hlăm drei, Yang Mngăt Jăk ti dôk hlăm drei. Ya. Anăn ñu pia ƀuôn ala mtao Aê Diê, hlăm Aê Diê diih. Hlăm Aê Diê diih. Tơdah diih bi rai sang Aê Diê, Aê Diê srăng bi rai ñu. Si ngă drei bi rai ti pô. Ară hĭn, klei blŭ sĭt nik, lu mnuih amâo čiăng hmư̆ ôh kơ klei bi kmhal klei soh. Lu mnuih čiăng lač kơ anei, ñu amâo čiăng hmư̆ ôh. Ƀiădah ñu mgang kơ klei ñu pô, mgang klei soh ñu. Ƀiădah hlei pô mnuih ñu mâo klei bi, klei kmhal. Leh anăn, leh ñu amâo lŏ ngă ôh dôk anăn, Aê Diê srăng mâo klei pap brei. Ƀiădah drei hlăm msĕ si drei mâo leh mrĭm hlăm drei anăn. Drei čŏng čiăng ngă yơh, drei ăt mâo lu mta klei mdăp. Leh lu mta klei ƀrưh, klei mhiă, kơ knưl, dôk tnăp Aê Diê tnăp mnuih phung bi đru đăo. Leh anăn phung soh mrŏk ăt nao ti ñu mơh hlăm anăn. Tơdah jing si ngă pia klei soh mrŏk. Ƀiădah drei, lu mta klei jhat, lu mta klei soh hlăm drei, drei ka tui mâo klei bi kmhal, drei ka tui ngă djŏ hlăm klei bhiăn, ƀiădah knŏng mâo mơh, knŏng klei blŭ. Jih jang ară hĭn, mnuih ñu mgang ñu ai, mnuih ară hĭn, Yuăn pia tăm ti, mnuih ară hĭn. Ƀiădah anăn klei mĭn ñu thêm, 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 thêm. Snăn, amâo mă ôh klei mĭn Aê Diê, amâo mă ôh klei blŭ Aê Diê, amâo mă ôh klei bhiăn Aê Diê, leh mă klei mĭn ñu pô. Ñu mĭn kơ ñu pô djŏ yơh. Ñu mĭn kơ ñu leh ñu Aê Diê pap brei. Kâo leh kâo pap mñai. Leh Aê Diê amâo lŏ pap brei. Leh Aê Diê mâo klei pap, leh hlei pô mnuih pô ngă klei djŏ tui si klei bhiăn ñu. Leh anăn mnuih ñu mâo klei luă gŭ tui si klei ñu blŭ. Leh anăn Aê Diê ñu mâo klei pap brei. Anăn ñu pia bi dôk bi lăn Khua Yang. Leh anăn drei bi mâo bi dôk lăn Khua Yang, drei bi dôk bi lăn Khua Yang. Anei êlan hlăm Aê Diê drei. Klei dôk, klei mčeh, klei luar, leh klei piu sum tê, klei lu mta, klei ngă, klei mâo wañ, snăn klei ară hĭn drei ƀuh, ară anei. Yuăn pia thời đại anei. Thời kỳ anei. Lu snăk anak čô, anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Đa khui ung pơ sang, leh anăn nao mă bruă kơ anei kơ anăn dih, dôk ung kŏn, leh anăn lu mta klei ngă, klei knông, klei soh mrŏk, anei msĕ si ngă bi soh hlăm boh lăn ala anei. Boh lăn ala anei. Aê Diê ñu hrih jing jăk siam leh. Ƀiădah drei leh, drei pô jing bi soh. Mnuih pô bi soh. Anei drei thâo leh, lăn ala anei Aê Diê srăng bi rai. Ti hruê, ti mmông ñu drei thâo. Yua anăn hĭn drei phải mâo klei dăp êlan. Drei bi kpă êlan Aê Diê. Hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê, hlăm Aê Diê drei. Leh anăn kah drei tui ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê, ti dlông dôk jăk anăn. Tơdah drei amâo mâo bi dôk lăn Khua Yang, hlăm ƀuôn ala mtao hlăm Aê Diê drei. Leh mông anăn drei amâo tui ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê tal dua. Anăn. Ƀiădah ƀuôn ala mtao Aê Diê, ti dlông Khua Yang Yêsu Krist dôk gŭ tĭng hnuă Aê Diê Ama pô mâo jih klei myang. Ară hĭn Yang Mngăt Jăk Aê Diê ngă Khua Yang Yêsu Krist ñu dôk grăp čô drei. Hlei pô ngă lăn klei kpă, klei nuă, klei ênô, ñu jum Khua Yang. Ngă Khua Yang Yêsu ñu dôk hlăm drei. Anăn drei bi dưm Khua Yang Yêsu Krist, drei dưm Aê Diê mrô sa, leh anăn đăm dưm ôh drei pô. Yuăn pia ih liêng drei. Mâo dưi ôh. Anăn drei mă klei blŭ Aê Diê jing atur klei hdĭp drei. Jing klei Aê Diê blŭ jing klei hdĭp leh anăn klei mngač kơ drei. Anăn klei Aê Diê blŭ ñu ktrâo kơ drei. Klei Aê Diê blŭ ñu mtrang kơ drei. Anăn Yuăn pia là đại diện, là đại diện, klei pia dôk sức mạnh. ñu pia sức mạnh, cái sự ăn năn toàn cầu anei. Anăn hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 3, dơ̆ng êlan 1 truh 2, Luka, êlâo anăn kdrêč 3, êlan 3 truh 20 anăn. Anăn yơh, bi êdah bĕ lăn Khua Yang, ngă bi dôk lăn ñu. Arăng blŭ anăn, arăng blŭ kơ hlăm ai tiê drei. Msĕ si ñu, Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ leh kơ Nikôdem. Tơdah ih amâo bi mlih, tơdah ih amâo kkiêng ih mrâo, ih amâo dưi jŭ ƀuôn ala mtao Aê Diê. Anăn ñu mâo klei bi kdơ̆ng. Si ngă kâo mduôn leh, leh anăn khua leh, dưi mă jing leh, leh dưi jŭ hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. Djŏ arăng blŭ snăn ôh, anei jing arăng klei blŭ jing klei yun. Arăng hĭn. Tơdah drei mâo bi mlih, tơdah drei mâo tŭ mtrŭn ti pô, arăng hĭn phung ngă soh, lu mta ăt mă klei čŏk klei bi mguôp mơh. Dŭ anăn ƀuh drei srăng phat kđi drei pô. Tơdah drei tŭ kơ klei anăn, arăng pia arăng khăt, arăng khăt ƀiădah tlâo mlan, ƀiădah năm mlan, ƀiădah sa thŭn, drei phải gĭr dŭ anăn, arăng drei jing phung bi đru rĭč, leh drei amâo dưi djă bruă, dôk tơdah phung đru klei bi dôk jăk ôh. Leh anăn tôm blang čŏk hriăm phung anak čô Aê Diê, drei amâo dưi ôh. Snăn yơh, kbiă anăn, klei soh mrâo, kbiă anăn, yang jhat ñu dưm hlăm boh kô̆ ai tiê klei mĭn ñu. Klei djŏ ñu lač klei soh, klei soh ñu lač klei djŏ ñu yơh. Msĕ si phung mnăm kpiê, ñu lač djŏ, mnăm kpiê mâo klei mơak, mnăm kpiê mâo klei tŭ tlao đa rê, djŭp hăt mâo klei thâo bi kpăt, djŭp hăt srăng mâo klei gôp, snăn. Ăt srăng mơh, tơdah ih lač kơ ñu, ñu amâo tŭ ôh. Tơdah ñu phưi lui anăn, si ngă ñu jing hlăm asei mlei ñu, mâo klei jăk, mâo klei siam. Ñu hriê hĭn ti deh dâo, hlei phung mnăm kpiê, kpiê srăng ruă, huĭ boh kô̆ ñu, ñu nao bi drăm hră. Djŭp hăt ñu truh kơ klei ruă, hlăm kơ boh êla, pia ung thư anăn, mă tŭ ñu djiê, ñu amâo dưi sĭt sui ôh. Samơ̆ msĕ si klei Aê Diê blŭ anei, klei blŭ anei. Ñu mâo klei hdĭp, ñu mâo klei jăk, ñu mâo klei siam, ñu mâo klei doh. Tơdah drei amâo tui hlue, drei srăng djiê yơh. Tơdah drei amâo tui hlue, drei amâo srăng dưi jŭ hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ti dơ̆ng ôh. Drei srăng trŭn hlăm ênao pui lơr ktang. Tui anăn boh klei ênguôt snăk, ơ jih jang găp djuê, anak čư̆ čhiăng Dega drei, brei drei mâo klei mĭn, brei drei mâo klei hdơr. Ară anei hĭn. Drei hĭn lu snăk klei mgang klei soh anăn. Brei drei kmhal wĕ, drei srăng mâo klei jăk, brei mâo klei mlih wĕ, drei srăng mâo klei mơak. Snăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung ayŏng adei mah jiăng dôk hmư̆ hlăm klei blŭ video anei, lăn mrâo, adiê mrâo anei. Kâo mjưh tinăn, drei dơ̆ng kơ srăng tŭ dơ̆ng. Amen.